Shing bi lung hkrung Yesu, ran ru ru yang shing di sha ra. Tsinyam hta na shim ai lunghku, ran ru ru yang shing bi sha ra. Nang Yesu e mungkan ru yak ai lam hta, shing bi lung hkrung nang rai ndai. Nang Yesu e mungkan ru yak ai lam hta, shing bi lung hkrung nang rai ndai. Sha mi shing myit sha na ma gaw, ran ru ru yang shing bi. Mahte damu ga laika, daw ba 7 kaji 24 kaw na 27, 25. Ndai nye a ga na nna, hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung n tsa ai gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka dung wa ai hte, nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai nye a ga na nna n hkan galaw ai wa gaw, n hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe zaibru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte, nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai. Dai a kadawng daw mat ai gaw nyawp chyap rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai. ကျမ်းစာ မြန်မာလိုလည်း ဖတ်ပြီး ဖတ်ယူဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ ရှင်မဿဲခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 7 အငယ် 24။ အကြင်သူသည် ငါဟောပြောသော ဤစကားကို ကြား၍ နားထောင်၏။ ထိုသူသည် ကျောက်ပေါ်မှာ အိမ်ဆောက်သော ပညာရှိနှင့်တူကြောင်းကို ငါပုံပြမည်။ မိုဃ်းရွာ၍ ရေစီးသည်နှင့် လေလာ၍ ထိုအိမ်ကို တိုက်သည်ရှိသော်၊ ကျောက်ပေါ်မှာ တည်သောကြောင့် မပြိုမလဲနေ၏။ အကြင်သူသည် ငါဟောပြောသော ဤစကားကို ကြား၍ နားမထောင်ဘဲနေ၏။ ထိုသူသည် တဲပေါ်မှာ အိမ်ဆောက်သော လူမိုက်နှင့်တူကြောင်းကို ငါပုံပြမည်။ မိုဃ်းရွာ၍ ရေစီးသည်နှင့် လေလာ၍ ထိုအိမ်ကို တိုက်သောအခါ၊ ကြီးစွာသော ပြိုလဲခြင်းသို့ ရောက်လေသည်ဟု ဟောတော်မူ၏။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ အိမ်ဆောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ECCD ကျောင်းဆောင် အိမ်ဆောက်ဖို့ ဖြစ်ပါတယ်။ အိမ်အကြောင်းကို ခရစ်တော်ယေရှုဘုရား ပြောထားပါတယ်။ ခရစ်တော်ရဲ့စကားကို ကြားပြီး နာခံလိုက်လျှောက်တဲ့သူဟာတဲ့ ကျောက်ပေါ်မှာ အိမ်ဆောက်တဲ့ ပညာရှင်နဲ့တူတယ်။ ပညာရှိ။ အဲ့ဒီလူမျိုး အိမ်ဆောက်တဲ့ အိမ်မျိုးဟာ လေတိုက်တဲ့အခါ ရေတိုက်စားတဲ့အခါမှာ မပြိုလဲဘူး။ ခိုင်ခိုင်မြဲမြဲ ရှိပါတယ် ပြောထားပါတယ်။ Nammo Buga, Mawleking mare hpung, ECCD Mashalek jawng hpe e gaw gap taw nga ai. Dai hpawt gaw, shadaw sharawt akyu hpyi hpawng rai nga ai. 2019 May shata 15 ya nap jahpawt rai nga ai. အိမ်နဲ့ပုံတိုင်းထားတယ်။ သင်တို့သည်တဲ့ ငါ၏သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ကျင့်ဝတ်သောအိမ်ဖြစ်တယ်။ တို့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ အိမ်နဲ့ပုံ ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့အကိုမှာရှိတဲ့ ဝိညာဉ်ဖြစ်တဲ့ Ma Shalek jawng hpe shawng gaw gap shakut taw nga ai hku rai nga ai. Nawku jawng ni, hkaw ni, shakawk ni, grai naw gap shakut ra hku re. Nga na, Mawlaking lawk rai nga ai, Mawlaking mare hpung kata, nang wa Karai Kasang hpe kamsham tsawra ai, Hkristan dinghku dum nta masha ni, law law ndai gaw lingseng htu let wa nga, wa shinggyi wa nga ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang hta tawng chyum ai, Karai Kasang hta hkum mang lawm ai hte, magam ninghkap hpe galaw lu na ga matu, anhte dai ni ndai Mawlaking mare kaw e, dai ni Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung langai mi, anhte tsap sa wa lu u ga matu, anhte yaw shadawng shada let, kamsham ai hpung masha ni, kashu kasha ni, yawng nhti hkum chye nna, ndai gaw sasana magam bungli, Yesu Hkristu a bungli hpe galaw nga ga re, dai hpung anhte ndai Mawlaking mare kaw e, Ma Shalek jawng, ECCD jawng ngu ai hpe dai ni anhte hpaw sa wa lu na matu, dai hpawt gaw anhte ndai shara Karai Kasang jaw ya lamu ga, Karai Kasang jaw ya htingput htingra, ndai shara kaw e, ndai ECCD jawng hpe hpaw lu na u ga matu, dai hpawt anhte dum nta ga hkaw gam na, shadaw sharawt na matu hkyen nga ga re, Karai Kasang Wa e. Ndai magam bungli mahkra Karai Kasang lata kaw akyu hpyi ap da ga ai law. Karai Kasang na a chyoi pra Wenyi up hkang nna, ndai magam bungli hpe na a kashu kasha ni galaw sa wa lu u ga, gaw gap sa wa lu u ga, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Anhte hta ra rawng gawng kya ai, n-hku n tsup ai yubak mara mahkra hpe mung Karai Kasang, shan hpun ya naw dai kau ya rit. Shingnem ga re, shingnem na, ndai Mawlaking kaw nga ai, nang hpe tsawra, nang Wa Karai Kasang hpe tsawra kamsham nga ai, Hkristan dum nta masha ni, dinghku masha ni, komiti ni, ndai hku na, Karai Kasang, nang Madu Yesu Hkristu a sasana bungli hpe ndai zawn, myit mang hkrum let galaw lu ga ai majaw, chyeju hpe shagun ai re, dai hpawt. Moi moi na, sape ni hpe zawn, kamsham mi ya mung jaw rit, kaji jaw rit, n-gun jaw rit, mungkan myit hpe gasat na, anhte hpe n-gun jaw rit. လောကီသူ လောကီသားများကို အပြစ်နွံထဲမှ အပင်ငရဲထဲမှ ကယ်တင်တော်မူသော ကယ်တင်ရှင်သခင်ယေရှုခရစ်တော်၏ မဟာကျေးဇူးတော်၊ ဖန်ဆင်းရှင်ဖခမည်းတော်၏ ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ လမ်းပြခြင်း၊ သွန်သင်ခြင်းနှင့် ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ကြွယ်ဝခြင်းနှင့် တိုးတက်ကြီးပွား ဖွံ့ဖြိုးအောင်မြင်ခြင်း ကောင်းကြီးမင်္ဂလာအပေါင်းတို့သည် ယနေ့ နတ်မော်နှစ်ခြင်းအသင်းတော်မှာ ပါဝင်လျက်ရှိသော မော်လကင်တပည့်တော်စုမှ ဦးစီးဦးဆောင်လျက် ဒီနေရာမှာ ECCD ကျောင်း မူကြိုကျောင်းကို ဆောက်လုပ်ဖို့ရန်အတွက် ပြင်ဆင်လျက်ရှိပါ၏။ ယနေ့မနက် ဒီကျောင်းကို စတင်ပြီး တိုင်ထူလုပ်ဆောင်သွားဖို့ အစီအစဉ်အားလုံးပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ဒီကျောင်းဆောင်ကြီး ပြီးစီးသည့်တိုင်အောင် ဆောက်လုပ်ပေးသွားကြမယ့် လက်သမားဆရာကြီးများအားလုံးပေါ်၌သော်လည်းကောင်း၊ ဒီနေ့မနက် ဒီမှာ တိုင်ထူဖို့ရန်အတွက် ဘုရားရှင်ထံသို့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းတဲ့ ဆက်ကပ်ဆုတောင်းခြင်းအစီအစဉ်မှာ ပါဝင်လျက်ရှိကြသော သားသမီးကြီးငယ်အပေါင်းတို့ပေါ်၌သော်လည်းကောင်း၊ ဤမြေကွက်ပေါ်၌သော်လည်းကောင်း၊ ဘုရားရှင်ထံမှ အောင်မြင်တိုးတက်ခြင်း ကောင်းကြီးမင်္ဂလာသည် အစဉ်ထာဝရ တည်ရှိတည်နေပါစေလော။ အာမင်။ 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 ကဲ ရပြီ။ အခု ထိုးလို့ရပြီ။ ရပါပြီ။ အခု ရပြီ။ အခုတော့ တောက်လျှောက်ထိုးလို့ရပြီ။ ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ။ Ai, အောင်မြင်. ခိုင်ခံ့။ နည်းနည်းလေး နည်းနည်းလေး နည်းနည်းလေး။ အပေါက်မတက်ဘူး။ အပေါ်ရောက်နေတာ။ အပေါ်ရောက်နေ။ နည်းနည်းဖြတ်လိုက်ရမှာ။ မရဘူးလေ။ တင်တွယ်ပေါက်နဲ့ တိုင်ပေါက်။ 加油，加油，当当该，当该，都该，当该，都该，当该，都该，当该，加油。 Ga, sharawt dat sai dut ai hpawt gaw. မရဘူး။ ပြန်ဖောက်ရ ပြန်ဖောက်ရမှာ။ ထုတ်တာ ထုတ်တာ ထုတ်ပြီးမှ ပြန်ဖောက်ရ။ သုံးနှစ်တည်း အရှည်တွေ ဒီမှာ အရှည်တွေထောင်း။ ဟိုကနေချုပ်ရမှာ။ ဒီနေ့အပေါ်မှာချုပ်ရမှာ။ ကဲ Kai, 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 လာပြီ လာပြီ လာပြီ။